tuanya. Kalau sudah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya, itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa yang jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika. Nah iso jaluk pas tangi masalah ini bocah. Lah nak nuruti etika aku jodoh aku ya pas aku seneng pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga dia suka ilmu. Hanya gede-gede dia mari piyambak, anggere gede-gede dia isin piyambak mari nopo. Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir bapak apik tenan turu tak gawe gak tersinggung. Lho kok biasa 10 menit turu di anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula nembe dugi lunga piyambak jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku jam melaku-melaku rata turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji, aku gak dijak melaku-melaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji itu problem. Akhirnya roh-rohin itu problem jadi gini. Oh bapak demi keriting kan itu. Rah Mustafa itu demi jenggot kan itu. Kan panjang. Akhirnya roh rai-rai ini rai trauma kan. Nah itu kan gak bagus. Tapi nak tetap melaku-melaku, nggak spare pas melaku-melaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras. Umpamanya aku ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Terus Rasulullah ditumpaki mbek Hasan. Sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing riwayat itu Hasan. Itu Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat belingu ya penting. Akhirnya orang sing enggak rugen-rugen itu udah enggak. Mereka sujudnya agak wajar apa? Kan nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat langsung gak terima, udah enggak. Iya ada wahyu baru, bahwa aturan sujud harus selama itu. Dua enggak. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkara ne. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kalau belingi sahabat paling ono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ramangkel be aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai nyarang saiki, cah cilik nemu tok ora usah masjid biasanya. Itu, nak ono cah cilik teko jare karena khotibnya tersinggung, pidato ora di rumah no. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing lawan ku tangan tidar kok. Ben dolanan nang masjid. Dolanan gerbang malah gue sudah bingung. Ngrame ya enggak ganggu khutbah. Gak penting syarat rukun. Secara aku ngono wis ora penting. Penting kula Jumatan ora tau meneliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah ilmu fardhu ain pasti menang. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula, nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kan ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Mbak dalam saya saja berani gugah saya. Karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu, tak kayak kaidah. Kali ibu gerah, saya di rumah, gugah. Totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1:30 karena etika, nunggu Gus Pak Wungu misalnya. Itu kan parah. Terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam. Apa?
bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali setengah dua ditotok Mbak Dalem atau Kang Dalem, Gus Ibu Gerah ini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu badal ilm, jadi ketentuan ilmu itu nomor satu. Iya, gue cukup anak iki kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tangga. Apik diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane. Lho ganggu tangga misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kok pengen delok angling darmo, anak ndelok teletabis, kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya pengen delok sinetron, anak ndelok teletabis misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS gitu. Jenenge wong kan selerane beda-beda. Ngaruh kan ndelok bolot misalnya kan. Wong aku es kiai celok wong alim. Misalnya aku ndelok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku mau seneng ndelok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cawe itu seneng ndelok film ayu-ayu, mergo ndelok penampilan iso. Nah, aku seneng ndelok mak lampir, angling darmo sing lucu-lucu, sing mokal dadi karwan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluwi kiai delok sinetron ana pemeran sebagai ustad. Terus ustad iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku lha sinetron kok mbok pikir. Sing merano ustad iku. Ya sing merano ustad kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa mbek fatwa ustad iki. Tadi kan ulun tersiksa Gus mbek fatwa ustad ning TV. Ustad sapa pemeran ustad. Lah nama lampir kan kamu kan mikir fatwane mak lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok mak lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tinggal ada mangkel deh. Pemene setan yang gambar itu lu ngeri. Jadi setan ini kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa Wabe lah, sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing ngalim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridu ngene, kowe sholat ora mesti ditampa pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa pangeran. Iku setan. Ngridu niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono sholat gua. Mungkin ora tahu sholat, pek-pekan sholat gua. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Belum tahu sholat kok getun. Juga kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik misalnya. Bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas wis dadi ana ana wakafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu itu setan. Kancanan seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat, ikhlas bareng kancane sugih utang ra oleh. Udah asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar. Ikhlas semis kliwat itu udah adek. Nah, zaman gue goblok kan mesti ikhlas lah. Nah, cara bangun guyonane santri mbek kiai itu ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ni rival ini ora kan. Dise asal kiai dicucup zaman santri ya ta. Bareng dadi kiai ki rival iki rapati alim gitu. Ikhlas dia ya. Kelakuanem apik endi kan kamane kok pangel temen nerang. Ayo kelakuanem apik endi zaman mondok biasa iki. Ning bab iku lho. Oh ya, boleh iki ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mana seroki politik Mustafa asra menarik cara dia. Jadi nah, kalau ada setan seperti itu tinggal dulu mak lampir. Lho kula lah sering dirudu setan. Sampai kadang kula sange ekstrem, menah ada kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nah aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek pangeran titik.
Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat udah. Makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat satu, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedikjayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jika aku ini misalnya ngaji mbek Ruhin Mustafa mbek kabeh tak rewangi ngaji ngene perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane tak senengi terus Mustafa Bar. Senajan tau yo ngerti arah prospek. Yo rasa nganti sok beno yo ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Ya malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel aku yakin. Wah aku bayangno rai-rai ngene iki nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pangeran disalah yo lek mentalamu. Terus prospeknya ning ndi jangan-jangan. Tapi piye-piye perintah pangeran iki umat Rasulullah, umat Kanjeng Nabi, perintah pangeran rumat hak umat Nabi. Aku gak oleh gotun ngurmat umat Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang ning goblok setengah goblok sampai setengah kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau pernah di satu forum ulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya toh misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun sange senenge kula sering kan mulang teng alumni, Mbah Mun teng dalem tak takon jadil. Ini Mbah Mun apa? Delok Gus teng video. Iku ya wah repot deh. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cahaya temu cilike mbok rumat. Saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon rumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumat cah yatim ki nuruti perintah Rasulullah, toma iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustafa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Iku mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan aku ora mungkin Mustafa bales aku ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustafa sugih di Ferrari. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mendingnya, wah Gus, kalau mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih numpak Ferrari iki, pek. Mosok om Jegoten numpak Ferrari misalnya, kan bid'ah. Mustafa maksudnya sing tak gojok Mustafa, orang wong Jegoten liyane orang Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustafa atau lali numpak Ferrari ngwalor ngidul lali, kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora dibales. Cuma aku ya ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegeng nang mall numpak Fer. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal. Wong Jegoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso yo ojo. Mus khusuk ngene ojo Mas. Lho kan gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku dongo sing aneh-aneh aku mandi mesti. Gelem ora, gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas Allah itu menyebut tiga sifatnya. Apa? Birabbin nas,
malikin nas ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kok ambek bojo ki ngoten, nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak ta ambek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi anggar kula balekno, iki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojoku perintahe jenengan. Kadang ngamuk, muring-muring perintahe setan. Mergo ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf perintahe jenengan. Gusti kula dhisikno jenengan timbang perintahe nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu yo ngono. Mulang ngene iki prospeke opo, nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakan perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nek nuruti perintah pangeran. Apa nyifati rasul sapa rasul yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khas rasul mulang Quran. Nah kita itu ulama warasatul anbiya, khas hubungan nak kowe warasatul anbiya, khas kiai be umat hubungane mulang yaslu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Ulama be umate kok hubungane di manajemen. Umat sak menaki tak wajib nuziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungan ulama ambek umat, paham ya? Ku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah maksud. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Tapi kalau suwon, pokoknya was-was harus dilawan. Ya, was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah iku tuh mbok lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene jebule aku engko nang suul. Iku tuh mbok lawan. Wes suul khotimah lah sementing tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, enggak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat. Karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Maksudnya tambah tawadhu, aku soleh lah, ya kurang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya, itu bagus. Karena efeknya bagus, paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan-setan amoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tahu ning donya sujud, tahu ning donya maca tasbih, tahu maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tahu sujud mbek pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud kan. Dadi terang apa? Mesti nak tetok terang. Lho omongan ngono kan wis goblok gedeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul. Wong kok ora gunane. Sujud itu dalem ngene gunane apa aku mangan nak terus ngising ke sunah. Kok ora takok ngono. Bodoh-bodoh akhire lu sunah lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kira apa soban yo sunah. Gendeng ora. Gak gendeng ora. Ya bodoh, wong tahu sujud kok getun suwe tanamo to. Ya dong ya, awas untuk kancanan setan. Aku sepegatan suwi, gue ejek akrab. Aku sepegatan suwi, gue ejek akrab gitu. Gue ejek kenal mas, setan. Setan itu seneng godong khusuk loh. Cuma orang kan dapat itu godong. Sekak menarik cara setan itu. Kan harus nyerempet salah deh. Orang khusuk tambah semangat. Godong khusuk raka setan malah sekolah cari referensinya. Jadi kan aku pernah digoda setan, mus. Kau tuh beli kau rugen. Kok setan sing goda, kok setan TK. Mereka gak perlu naik kau. Tapi nak kau khusus, setan itu belajar mana? Referensi ini diwaca mana? Tambah pinter. Padahal kau harus gak belajar mendagangan pite. Ditakdir to, itu kan lucu. Wong kok nyesal tahu sujud itu lucu tuh. Wong nyatane lucu, nyesal tahu mangannya lucu. Kok nyesal rapi terus begatan ora oleh kan. Kudu seneng. Piye-piye sing dadekno kuwi ra Joko tuwa bojo iku. Senajan to akhire gagal lho. Umur selawe payu rabi gagal to. Gagal kan? Umpama ora bojo iku umur 35 gak lagi rabi. Berarti cah iku nulungi kowe ora dadi Joko tuwa. Senajan to akhire kita kecewa. Pokoknya dunia delok apike. Lan jenengan kalau ketemu pangeran yo gaya tenan di syuting. Tahu umatnya Nabi mulai 2000 berapa umur kowe? 2004 di syuting akhirat kuweren. Cara Kanjeng Nabi sebelum bak mulang umatku sawi. Akhirnya disafaati. Cuma ya mau bareng disafaati ben Gusti warga. Cek mentalami lho. Sakmono lagi anut kowe. Kudu sik do mentubir neraka. Ora ning donya ora ning akhirat pancet ya. Pancet ngel-ngel lho maksudnya. Qala ba'du suhal judur rajuli yahbu ila adati wa bukhluhu yubghidu ila aulati.
Ya pokoknya sampai wa bukhluhu yubghiduhu ila uladi. Bayangkan kalau kita jadi orang soleh, kemudian anak kita benci kita karena kita bakhil. Akhirnya anak kita ngidolakan orang, dan itu awal bahaya. Napa awal bahaya? Wa qalan dawu sapa